Hello everyone, my name is Lena, which is short for Linamandla, and today I will be teaching you Siswati. Now let me say that in Siswati. Sanibonani nonkhe, libito lami ngu Lina. Lamuhla ngitobe nginifundzisa Siswati. In today's lesson, we will be reading a book. The book I'll be reading from is titled Lifa and was written by T.T. Ginindza and F.T. Mahlalela. Now let me say that in Siswati. Namuhla sitobe sifundza incwadzi. Sihloko salencwadzi Lifa. Babhali bencwadzi ngu-T.T. Ginindza na-F.T. Mahlalela. If you happen to have this book, use it to read along with me. If you don't have this book, it's okay. You can read along using my book. We will be reading pages 4, 5, 6, and 7. Let's get started. In page 4 and 5, we will be focusing on the letter L, which we covered in our last lesson about vowels and consonants. If you missed that, pause this lesson and go watch the previous lesson. It will be very helpful and you will find it easier to read. Let's read. La, le, li, lo, lu. La, le, li, lo, lu. Lala, lalo, lele, leli, lelo, lila, lili, lolo, lola, lole, lolu, lula, lule, lulu, lala, lala lili, lili ulele, lela lilala lilele, lela lilala lalili, lulu lula lilala lelilele. This is Lily. Lily is sleeping. Lona nguLili. Lili ulele. On page 6, we will be focusing on the letter M. Ma, me, mi, mo, mu. Ma, me, mi, mo, mu. Mama, mema, meme, mi, mimi. Mema, mama. Mema, mimi, mama. Mama, umeme, mimi. Now let's read that one last time. Mema, mama. Mema, mimi, mama. Mama, umeme, mimi. Lona ngumimi. Mimi umeme kumama. And now we go on to page 7. Lama, lami, lamula, lima, lilima, lumula, lili, ulama, lulu. Mama, ulumula, lili. Lilima, lilimile. Lilima, lilimele mama. Lelilima lami lomile. Now let's read that one last time. Lili ulama lulu. Mama ulumula lili. Lilima lilimile. Lilima lilimele mama. Lelilima lami lomile. And that is all for today. Join our language learning community by subscribing to our channel. That way, You won't miss out on any future language lessons.